מתחיל כמו ים רגיל, כבר לא מצליח להבדיל למה כולם ממהרים, עייפים אך מרוצים, הזמן קצר והימים חולפים. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תסע ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. אור על הגבעות בין הסמטאות, צלילים ומנגינות מתחיל לפתע לגלות, שמיים של זהב, ירושלים בוקר סתיו, מה שהוא קורה עכשיו זה לא במקרה או סתם חלום, נשנה את העולם היום, אף אחד לא מתכוון ללכת, הזמן עוצר מלכת, העננים ואין סיבה לרדת. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תסע ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. כי גבר עלינו חזור באמת השם לעולם. הללויה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם. הללויה. זה מתחיל כמו ים רגיל, כבר לא מצליח להבדיל למה כולם ממהרים, עייפים אך מרוצים, הזמן קצר והימים חולפים. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תסע ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. אור על הגבעות בין הסמטאות, צלילים ומנגינות מתחיל לפתע לגלות, שמיים של זהב, ירושלים בוקר סתיו, מה שהוא קורה עכשיו זה לא במקרה או סתם חלום, נשנה את העולם היום, אף אחד לא מתכוון ללכת, הזמן עוצר מלכת, העננים ואין סיבה לרדת. אז למה
למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע. כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה, איזו אווירה. לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תשא, ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איי איי כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איי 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 כל האומים. כי גבר עלינו חזור באמת השם לעולם, הללויה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה. זה מתחיל כמו ים רגיל, כבר לא מצליח להבדיל למה כולם ממהרים, עייפים אך מרוצים, הזמן קצר והימים חולפים. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע. כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה, איזו אווירה. לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תשא, ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איי איי כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איי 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 כל האומים. הללו את השם כל גויים, שבחו איי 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 כל האומים. אור על הגבעות בין הסמטאות, צלילים ומנגינות מתחיל לפתע לגלות. שמיים של זהב, ירושלים בוקר סתיו, מה שהוא קורה עכשיו זה לא במקרה או סתם חלום. נשנה את העולם היום, אף אחד לא מתכוון ללכת, הזמן עוצר מלכת, העננים ואין סיבה לרדת. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע. כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה, איזו אווירה. לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תשא, ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איי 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 כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איי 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 כל האומים. כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה.
זה מתחיל כמו ים רגיל, כבר לא מצליח להבדיל למה כולם ממהרים, עייפים אך מרוצים, הזמן קצר והימים חולפים. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תשא ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. אור על הגבעות בין הסמטאות, צלילים ומנגינות מתחיל לפתע לגלות, שמיים של זהב, ירושלים בוקר סתיו, מה שהוא קורה עכשיו זה לא במקרה או סתם חלום, נשנה את העולם היום, אף אחד לא מתכוון ללכת, הזמן עוצר מלכת, העננים ואין סיבה לרדת. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תשא ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. כי גבר עלינו חזור באמת השם לעולם, הללויה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה. זה מתחיל כמו ים רגיל, כבר לא מצליח להבדיל למה כולם ממהרים, עייפים אך מרוצים, הזמן קצר והימים חולפים. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס ישועות תשא ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. אור על הגבעות בין הסמטאות, צלילים ומנגינות מתחיל לפתע לגלות, שמיים של זהב, ירושלים בוקר סתיו, מה שהוא קורה עכשיו זה לא במקרה או סתם חלום, נשנה את העולם היום, אף אחד לא מתכוון ללכת, הזמן עוצר מלכת, העננים ואין סיבה לרדת. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע.
עד בלי די. יפה! So put your hands up. And it goes like this, 2, 3, and don't go feel לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, די. Come on! וקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. וקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. וקותי לכם ברכה, עד בלי די. די, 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 עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, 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 עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, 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 יאללה, יאללה, יאללה! וקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. וקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 די. עד שיהיו שפתותיכם מלומר די, די, די. עד שיהיו שפתותיכם מלומר די, די, די. יפה! Welcome, and thank you for joining our House of Israel 2021 virtual gala. This is a unique event in the history of the House of Israel and truly reflects the innovation required to weather the COVID pandemic and find new ways for our synagogue to connect, to grow, and to thrive. My primary goal at the conception of this event was to find a way to connect with our community and raise a substantial sum for the House of Israel, not just for immediate use, but for future generations. Our many donors have been incredibly generous, and I thank each and every one for their incredible or amazing support. When Murray Dolphin agreed to be the honoree, he stipulated the event had to be a celebration of the House of Israel. I believe we have met our objective. We have an exciting program of top-notch entertainment, and we have already raised a significant sum for the House of Israel. I would like to thank Murray Dolphin for agreeing to be our honoree, for his financial generosity, and for his time and sage advice. It's been a pleasure working together with Murray. Murray is a true mensch.
Our Gala committee has devoted many Sunday afternoons on Zoom calls planning this event. I thank every member for their time, ideas, and input. Rabbi Karlbach has been a partner at every step of the process, and I'm grateful for his guidance. Debbie Lieboff, thank you for keeping track of the donations, for keeping me on track, and for keeping our shul running. Once again, thank you for joining us. We'd love to see you in person at our wonderful, warm, and welcoming House of Israel in St. Agathe Day Mall. At the conclusion of the event, we will project a list of all our donors to date and leave you with our website in the hope we inspired you to give a donation if you have not yet done so. Thank you and enjoy the show. זה מתחיל כמו ים רגיל, כבר לא מצליח להבדיל למה כולם ממהרים, עייפים אך מרוצים, הזמן קצר והימים חולפים. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס שישות וסע, ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. אור על הגבעות בין הסמטאות, צלילים ומנגינות מתחיל לפתע לגלות, שמיים של זהב, ירושלים בוקר סתיו, מה שהוא קורה עכשיו זה לא במקרה או סתם חלום, נשנה את העולם היום, אף אחד לא מתכוון ללכת, הזמן עוצר מלכת, העננים ואין סיבה לרדת. אז למה לחכות, למה דאגות? לכו נרננה ימים ולילות, יותר טוב מזה נשתגע, כל בית ישראל כבר יודע, שמחה וצהלה איזו אווירה, לוקח נשימה ומודה לך, כוס שישות תשא, ובשם השם אקרא. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האור. הללו את השם כל גויים, שבחו איילה כל האומים. כי גבר עלינו חזור באמת השם לעולם, הללויה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה. The House of Israel, the home for many of us, away from home, always open, always available, always welcome. I have countless memories in that synagogue. Rabbi Karlbach Karlbach's father, was a wonderful man, and I still remember him so clearly. We're so grateful to Rabbi Karlbach for your warmth, wisdom, and welcoming nature, for being part of our simchas from our wedding day, the brisses of our children, and hopefully many, many more occasions to come. We're really blessed to have you in our lives. The House of Israel has been very important to the Seller family, both during happy times and especially during the times when we have struggled. It is with great pleasure that I accepted the invitation of Rabbi Karlbach to be here virtually with all of you for the fundraising of the House of Israel. Vous êtes une communauté tissée serrée et c'est vraiment important pour moi d'être présente
même virtuellement, pour cet événement. We became members around 1990 when both of us were saying Kaddish for our parents. The shul and Rabbi Karlbach welcomed us, and from then on, the shul became a new home for us. It was a place of praying, a place of learning, and a new community for us. Fortunate to have so many in years gone by who have dedicated their time, their effort, and money to enrich our synagogue. My favorite memories are the Purim and Hanukkah festivities we would enjoy when the 3 generations of our family would attend synagogue. We bought our house in St. Agatha 35 years ago. We immediately became members of the House of Israel. This synagogue has helped keep the Jewish community together. The rabbi is outstanding. We love you, Emmy. My relationship with Rabbi and Chani Karlbach has enhanced my Judaism immensely. On October 13th, 1991, 30 years ago, Murray, Rabbi Karlbach, and I went to visit the Lubavitcher Rebbe in Brooklyn, New York. I'd like to ask for your blessings that our board of directors make the right decisions for our shul in the coming year. Yeah, God Almighty bless you not to wait your whole year, but to make one decisions in the near future. Thank you. I have good news. The purpose of the trip was for Murray to ask for a blessings for the renovation, the first major renovation of our synagogue. Murray approached the Rebbe and asked on behalf of the board of directors of the House of Israel for a blessing of our synagogue, which would be undertaken in 1 year's time. And the Rebbe answered Murray, why wait 1 year? And it's a lesson that I've learned and taken with my whole life. What the Rebbe meant was, if you're going to do something, do it now. On Yom Kippur, learning with Murray Dolphin and the rabbi, right next to the Alouette boat at Lac des Sables. During the break between Musaf and Minacha, 2-hour break, we would go down to the Alouette boat on the shoreline and learn with Rabbi Karlbach. What is my favorite thing about the House of Israel? The fact that I get Saturday mornings all to myself and Murray is off doing his thing. The House of Israel has been the spiritual home of our family here in St. Agatha for over 40 years. We have laughed together, we have cried together, and we have prayed together. The House of Israel holds an incredibly special place in the hearts of all my family members. Our relationship started with the rabbi's late father, Rabbi Ephraim Karlbach, and grew much stronger with Rabbi Emmanuel Karlbach. Rabbi Karlbach has been an inspiration, a mentor, a teacher, and perhaps most importantly, a friend. Rabbi has participated in all our family life cycle events. The House of Israel is synonymous with Rabbi Karlbach and vice versa. Just do not think of one without the other. Our country life is so much richer and more meaningful due to the House of Israel. Many years ago, when my father passed away, I'll never forget the openness with which the House of Israel received me and my family. We are blessed with an excellent rabbi, Rabbi Emmanuel Karlbach. Rabbi Karlbach has taught us the importance of the teachings of the Torah, the inspirations we get from learning from the Torah. It is his energy, his devotion to our community, which has brought so much success to our synagogue. Thank you very much. How are you? Shalom, shalom. All the way from Israel, the House of Israel in Canada, Quebec. I'm so excited and I'm so happy to be here with you tonight. I've heard so much about Murray Dolphin and Rabbi Karlbach and the shul. Amazing and beautiful community you achieved together so much. I've read all about you, heard all about you. I'm so excited. מסתכל עליך והוא אוהב אותך מישהו למעלה, מישהו למעלה אבל תמיד איתנו שומר ומכוון הכל זה בשבילנו אבל אף פעם לא עוזב אותנו כל מה שהוא עושה הכל לטובתנו מישהו למעלה, מישהו
שלנו קישור למעלה, קישור למעלה זה אבא לאבא לאבא שלנו מסתכל עליך והוא אוהב אותך שהוא למעלה אבל תמיד איתנו שומר ומכוון הכל זה בשבילנו אבל אף פעם לא עוזב אותנו whatever he does it's always for the best so put your hands up come on Come on. It gives me great joy to welcome you all to this momentous virtual gala, celebrating our beautiful synagogue, our families, and honoring Murray Dolphin. A special thank you to our president, Elliot Burzan, for his tremendous efforts and his meticulous style in the planning, in the listening, and in bringing this event to its fruition. Thank you to all the members of the Gala Committee. And thank you, a tremendous thank you, to all our gracious sponsors, patrons, and supporters who have given so generously. Our honoree, Murray Dolphin. There is a teaching from our sages, Ezehu Chacham Haraya Es Hanaylet, who is wise, one who sees the future. Murray works to ensure that our shul has a future by accepting to be honored at this gala, shows his commitment to the future of our shul. And we are truly, truly thankful to him and to his family. I have known Murray for over 35 years. We've worked side by side. We've davened together. We've spent times together farbringing. In fact, there were times when we sat here in shul all alone, celebrating very special moments. And I look forward to the many, many years ahead. Mazal Tov, Murray. Mazal Tov to the House of Israel. שיר למען אשא עיניי אל ההרים מאין יבוא עזרי
שמיים וארץ, עליתם לעמוד רגליך, על ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך, יומם השמש לא יקרא, והריח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. Start this show with a lot of beat. So clap along together with me with the song called Kevatechila. הזאת רעמים, לחזות לא מבינים, לא יודעים איך להגיב, להתמודד עם הירים. אנו רוצים והם רצים, השאלה את מה רוצים, האם את השושנה או את הקוצים. רוחות הזאת רעמים, שמתחזות ומנשבות בנעימים, אך ברגע משתנים, בנעים כבר לא נעים, בין כל השואלים ולכל השואלים, אנחנו לא מוותרים, לא מוותרים. Clap your hands straight. במעמקים אנא מהר תבשר אוכל המרחקים, בחוצות ובשווקים ובחדרי חדרים תשבתך ותקים, כבתחילה לה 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 לה, כבתחילה לה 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 לה, כבתחילה לה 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 לה, כבתחילה לה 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 לה. 1, 2, 3, רוחות הזאת ורעמים, החזות ומנשבות בנעימים, לרגע משתנים, בנעים והלא נעים, בין כל השואלים ולכל השואלים לא מוותרים. רוחות הזאת ורעמים, שמתחזות ומנשבות בנעימים, לרגע משתנים, בנעים והלא נעים, בין כל השואלים ולכל השואלים אנחנו לא מוותרים, לא מוותרים. עם העמקים אנא מהר תבשר אוכל המרחקים, בחוצות ובשווקים ובחדרי חדרים תשבתך ותקים, כבתחילה לה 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 לה, כבתחילה לה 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 לה, כבתחילה לה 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 לה. I wanna hear you screaming. Gonna clap your hands together with beat. 1, 2, 3, and clap, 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 clap. Tot ובשווקים. יא בחילה לה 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 לה. One more time.
חילה, לה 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 לה, כבתי חילה. This guy sings in every chuppah here in Israel and all over the world. He's a very close friend of mine, an amazing talent. His name is Tal Vaknin. Bechavod. Ana Bechoach. This song will give koach to all the Jewish communities around the world to be strong, to shout and walk in pride with your kippah, with your Magen David, with your flag. And remember that we are the people of Israel. I have the privilege to sing this song with Tal Vaknin. Thank you so much. ימינך תתיר רוח קמלינה עמך סגרנו תרנו נורא אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרוע קבל רינת עמך סגרנו תרנו נורא בגירות שייכותך כמבט שומם ברכם תהרם החמץ יפקחך תמיד עולה חסין קדוש חסין קדוש מאוד טובך נעל עדתך יחיד כלאבך פני זוכר קדושתך שכתך
Tal Vaknin. God help us. Stay with me and watch me try. It says in the Talmud, if you do wonderful things for people, being helpful and generous, it's excellent. But if you do the same without fanfare, without talking about it, without boasting, then it's a mitzvah. Mitzvah Murray. Continue doing what you're doing, the excellent work you're doing for many, many years to come. Mazel tov on this occasion. I'm very honored to be your friend. L'chaim. Every Pesach, Murray pushes back against bloated after-meal protests and corrals the troops back to the table to finish the service down to the last word on the last page. Every song, every word. You are the stalwart and inspiration of the Jewish community in St. Agatha. It is through your efforts that we have continued to prosper and to grow. In honor of my brother Murray, I'm going to swing you back about 60 years because this is my guitar-playing brother, and we used to sing together in Florida as kids. So I'm inviting you all to sing along, especially you, Murray. This is for you. Goes my baby with someone new. She sure looks happy. I sure am blue. During the time that I was president, I don't remember a single instance where I had a problem or didn't know what to do that I called Murray, and he was always there no matter how busy he was to take the time to explain to me and give me advice. Thinking about Murray and all the things that he has done, I think of honesty, I think of compassion, an incredible family man. He's taught me about friendship, and he's taught me about really believing in every single day. And I am Murray Dolphin's phantom wife. I do exist. I'm very delighted that Murray is being honored for the House of Israel because I know how important it is to him. It provides him with a spiritual grounding that has made him into a much finer human being. Hi, Murray. Norm and I have had the privilege of knowing you for over 40 years. Yasher Koach for a job well done for the House of Israel. We are grateful for all that you have done, and it is so clear that you are a pillar of our community. To Murray Dolphin, a great Jewish community leader, a man with a big heart, and a man who has influence and making good things happen around the Jewish world. Murray, thank you for your leadership, thoughtful guidance, encouragement, and generosity. There could not be a more fitting honoree for this evening's gala. Yasher Koach. Murray, on behalf of the entire Women's Council, we would like to thank you for being such a fervent supporter and leader of the House of Israel. The cornerstone of the House of Israel proudly bears your name, and rightfully so. To work with Murray, his drive, his commitment to get it done. And it's a friendship that I have now for the past 25 years and hopefully continue for many years to come. We went to Israel with Murray. Murray tells me the night before that he's getting up at 6:30 in the morning to go and pray. He says, do you want to go? And of course I did. We get there and several students there and a rabbi, and he was going to do a naming for the name that I had gotten when I landed in Israel with him. He went up and talked to the rabbi. Not only did I have a naming, but I was also bar mitzvahed. Murray Dolphin is an exemplary Jewish leader. He leads by example. He's tremendously philanthropic. He's a builder, not only of commercial buildings, but also of houses of worship, Chabad, and House of Israel in particular. Murray is also a builder of relationships, and he has tons and tons of friends in the Montreal community. Murray, you've given so much to the shul, and I would tend to say you would be our MVP of any member. One of the things that Murray is so special at is commitment. He's totally committed to what he's done. He stayed with me for 51 years, so clearly he's very committed. But in looking at what he's done for the House of Israel, I recognize that his devotion has created a beautiful synagogue, has helped to bring that community together in this particular House of Israel. You are literally our office overload. You have made your first-class Dolphin office available to us when we needed assistance. Your barn is our off-premise storage area. Murray, your heart and soul are reflected in so many avenues of the House of Israel. Thanks for always making holidays enjoyable, and thanks for making it so much fun to be with family. I'll never forget that moment when we all dressed up over Passover, and you were Moses and I was Pharaoh's guard. It was so fun. You always have the perfect timing during Passover Seder to call on people when it's the moment when they're not paying attention. Thanks for encouraging us to send our children to Jewish day school.
and for introducing the importance of charitable donations and giving back to our community. His loyalty, professionalism, and commitment are but a few shining examples of a great community leader. But equally important, Murray is a real mensch. My dear friend Menachem is a man of superb intelligence, a man who has a deep understanding of the teachings of the Torah, and of course a man who loves his community. At a young age, we can call Murray an elder statesman of our community. The House of Israel, a much-needed shul, one that brings pride not just to Saint Agath, but for the entire city of Montreal. I want to bench you and Karen, long life and good health, and God should give you the koyach, the strength, continue to be the gift you are in supporting so many worthy causes. To us, Murray Dolphin is synonymous with the House of Israel. Whatever he does from the heart. He is sincere, kind, intelligent, fun, interesting, a gentleman, and a real mensch. My thanks to God. For what? For bringing all my stuff. Murray, you are an inspiration to all of us at the shul, to all of us in our community in Trout Lake and St. Agath. May Hashem continue to bless you and your family. Congratulations on your tribute. Nobody else deserves it as much as you do. We love you very much. You're an excellent father, a great father-in-law, and a wonderful Saba to our kids. One of the best memories I have about you is studying the Humash together for an entire year. And it's something that I will always have in my heart. It's been an honor and a privilege working together with Murray on this event. Murray, may you keep going from strength to strength. Your generosity, how you were dedicated to the synagogue was a tremendous motivation. There's no better person who typifies the values of the House of Israel than Murray Dolphin. Murray, je te connais pas intimement, mais je te connais assez pour savoir que tu es une personne avec des très bonnes valeurs. Murray, tu fais partie d'une communauté qui s'est très impliquée à Saint-Agathe-des-Monts. Vous faites partie de notre histoire. Murray, tu mérites bien cette reconnaissance qui vient de tes pères. Je vais te souhaiter une longue vie, beaucoup de bonheur avec toute ta famille et j'espère avoir la chance de te rencontrer de nouveau. Mes amitiés, Murray. I see Murray sitting in the front row on the left. That's where he davens from. And I sit on the right in the second row. Murray comes into the shul, goes straight to his seat, sits down, does his davening. And then at one point in the service, he stops, he looks around, he sees people, and there's smiles. And for me, I know that the day is a good one. When Murray looks over, our eyes meet, and we exchange smiles. I get this very genuine, wide smile. I am very honored to be part of the House of Israel team, and I am very grateful to have this opportunity to thank you for all the support you've given us throughout the years. I wish you continued good success and health to you and your family. Mazel tov, Murray. Congratulations on a well-deserved honor. Lehitraot. Murray's heart has always been with the shul, to make it a better place, to make it beautiful, and to be a source of pride to all of us in the Laurentians. Congratulations on the well-deserved recognition of your past and continued commitment to the shul. Murray, big Yasher Koyach, well-deserved award, an honor. It's through leadership that, Murray has provided and others there that continue to make this an outstanding synagogue. Saba, we love you very much. Your dedication and your caring and your commitment for being not only a good friend and supporter of the House of Israel, but also a major participant and driving force for all the many needs and projects of Jewish communities in Canada, the US, and elsewhere. I don't know where the House of Israel and where the Jewish community and the Laurentians would be without your ongoing support and wisdom. Thank you very much for everything you do. My name is Rabbi Pinchas Alush, the Rabbi of Congregation Beth Tefillah in Scottsdale, Arizona, and I had the privilege of being a close student of Rabbi Steinsaltz for over 25 years. I also know that Rabbi Steinsaltz had a very special relationship with Murray and Karen Dolphin. In fact, in one of my interactions with Rabbi Steinsaltz, he had mentioned how grateful he was to both Murray and Karen and to their family, and how much affection he had for them, as in his words, they are great doers for the Jewish people. I met Murray over a decade ago. Not only he is an excellent businessman, but he is an extraordinary human being. As we say in French, he's a real mensch. The House of Israel has been so impactful in my life. It gave me a sense of Judaism from really early on. But what really impacted me most
was you giving me that sense of Judaism, that sense of belonging, that sense of family. You are the most wonderful father that I could ever ask for, the greatest example of a human being, and I say that with complete sincerity, that I have ever come across. You're charitable, loving, giving, occasionally funny, especially when you don't try to be. You are just a wonderful role model in every respect. You are my best friend. ויגדלנו בתודה, הלל השם אלוקי, ויגדלנו בתודה, יהודה השם אלוקינו, השם אחד, יהודה השם אלוקינו. Everybody sing along with me, חזק. השם, השם, השם ימלוך לעולם ועד. השם אלוהים, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם אלוהים, השם מלך, השם ימלוך. Put your hand up, everyone. עדיין חזק, גבוה באוויר. One more time. הלל השם אלוקים, ויגדלנו בתודה, הלל השם אלוקים, ויגדלנו בתודה, יהודה השם אלוקינו, השם אחד, יהודה. Everyone חזק. Give your heart and soul, scream, השם, השם מלך, השם ימלוך לעולם. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם. So put your hands up, and put your hands up, come on. השם ימלוך לעולם ועד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. Wadilila, wadilila, on va danser, on va danser. Wadilila, wadilila, בירושלים הבנויה. לילי, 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 לילי. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם. Jump, let's jump, let's jump. I first discovered the House of Israel Synagogue in 1981. I had just bought a house up north, not far from the shul, and I came to shul, and it was on a Shabbat, and when I walked in, there was only one person. There was Rabbi Ephraim Karlbach, may he rest in peace. And his face was absolutely joyous to see me. I think it was in the month of May, which
up north is the mud season. And so there were not too many people around generally. And we had a wonderful time together. We davened, and I actually was enraptured by Rabbi Carlbach as soon as I had met him. He was so friendly and welcoming and loving. And on the way back, as I was walking back home, I said to myself, you know, in the same way that you, God, have given me a home, I'm going to give you a home. And I decided to work and do whatever I could to improve the synagogue in terms of attendance. I would read horror stories to my son Sean on Shabbat, and it was disruptive because he was asking me questions and he was taking my attention, and I didn't have an opportunity to really daven to the extent that I wanted to. And I mentioned this to Rabbi Carlbach, and he said to me, daven the rest of the week. On Shabbat, take care of your son and read him stories. And so that became really something that was blazoned in my mind. Rabbi Carlbach got sick. He was in a hospital in intensive care. I was driving by the Jewish General Hospital, and I went in to visit with Rabbi Carlbach. And I had a Tanya with me. I had been studying with Rabbi Yosef Minkowitz, who is a mentor to me. And I brought it in with me, and we studied chapter 32, Lamed Beis. And it was all about loving your fellow Jew. And I had an opportunity to study that chapter with Rabbi Carlbach, and it was very nice. And then I went home, and the next morning, 5 o'clock in the morning, I got a call from one of his sons saying that he had passed away. And I had an opportunity to be actually the last person to have studied with Rabbi Carlbach. So that was a very powerful, important event for me in my life. I've had wonderful experiences in the shul, meeting people and developing relationships. We started the project of renovating the shul, and there were many people involved, but in particular, the late Jerry Kessner, who's my cousin, who lived next door to me for 16 years, an amazing person, participated, as did Rabbi Emmanuel Carlbach and Jerry Phillips. So together as a team, on a step-by-step basis, we did some extraordinary things, like demolishing the old synagogue and building a brand new one in 2 different stages actually, and coming up with a design that was very country oriented. The time that we've spent in the country, when I say we, I mean my wife Karen, and we celebrated 51 years recently. Jor and Sean spent their entire youth every weekend up in the country. I have a deep love for the Jewish people and my family, of course, and a great love for St. Agatha and all the times that we spent here, remarkable times. לשיר לה ולך לקשור כתרים, קטונתי מצעיר בנייך ומאחור המשוררים, כי שמך צורב את השפתיים, כי נשיקה צרה. אם אשכחך ירושלים אשר כולה זהב, ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כיור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, לכל שירייך אני Let's sing for the holy city Jerusalem, for the Jewish people in Israel and around the world. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני
Doreen Green, and I'm part of the committee that helped get this event going. It was really a great evening, and I'm sure you all enjoyed yourself immensely. And I'm sure some of you even danced to the music. So I want to thank everybody for coming and for helping us celebrate. I would be remiss if I didn't thank the committee. Elliot put together an amazing committee. Elliot was the chairman of the year because never lost his cool. I don't know if Elliot ever loses his cool, but he really ran fabulous meetings and we all worked together so well. Gad, your performance was outstanding and I loved hearing it and I'd love to hear it again and again. So thank you so much for helping us make this evening a huge success. Rabbi Karlbach, what could I say about you? Without you, the shul wouldn't be the way it is. You are kind, you are loving, you are friendly, you're there for everybody, and we know that we could always count on you. It's because of you that we have the wonderful community that we have. Sure. But the honoree for the evening, our own Murray Dolphin. Murray, you are an exceptional person. You have given so much of yourself for so many years. I know that you and Karen have been coming to St. Agath from way back when. And you were always an integral part, a very important part of the shul. Without you, without your help, without your determination, I don't think we would have the fabulous community that we do have. I look around at this beautiful building and what could I say? I know that you really took part in helping us have this fabulous shul. But without Karen behind you, well, maybe we wouldn't be so lucky. Karen, you are the woman behind the man. I know that we don't see you as often as we see Murray, but you are there behind him, giving him the support. So Murray, Yasher Koach to you and your beautiful family. Thank you from the bottom of our hearts. You are truly, extremely, very special to us. Thank you. קדימה
לבד, לא אתה לא לבד, מישהו למעלה, מישהו למעלה, הוא מסתכל עליך והוא אוהב אותך, מישהו למעלה, מישהו למעלה, אבא תמיד איתנו, שומע ומכוון הכל זה בשבילנו, אבא אף פעם לא עוזב אותנו, כל מה שהוא עושה הכל לטובתנו.